Bienvenue sur notre chaîne Sont des animaux. Aujourd'hui, nous allons découvrir un animal fascinant et bien connu pour son mode de vie paisible, la marmotte. La marmotte est un rongeur appartenant à la famille des suridés, tout comme l'écureuil. Elle vit principalement dans les régions montagneuses, comme les Alpes, les Pyrénées ou encore les Rocheuses en Amérique du Nord. On la reconnaît à son corps trapu, son pelage brun et sa queue touffue. L'un des traits les plus remarquables de la marmotte est son cri. Elle pousse un sifflement aigu pour alerter ses congénères en cas de danger, notamment lorsqu'un prédateur, comme un aigle ou un renard, approche. Ce cri d'alerte est essentiel à leur survie en milieu sauvage. Les marmottes sont aussi célèbres pour leur hibernation. Lorsque l'hiver arrive, elles se réfugient dans leur terrier et entrent dans un sommeil profond qui peut durer plusieurs mois. Durant cette période, leur métabolisme ralentit considérablement, leur permettant de survivre sans avoir besoin de se nourrir. Ces animaux sont très sociaux et vivent en colonie. Elles passent une grande partie de leur journée à brouter de l'herbe, jouer entre elles, et entretenir leur terrier. Leur organisation sociale est bien rodée, avec des individus chargés de la surveillance pendant que les autres se nourrissent tranquillement. La marmotte est un symbole de la montagne et un animal que beaucoup de randonneurs adorent observer. Son comportement attachant et ses sifflements caractéristiques en font une espèce fascinante à étudier et à protéger. Merci d'avoir regardé cette vidéo sur la marmotte. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne Sont des animaux et d'activer la cloche pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. À très bientôt.